na itoy bago namin gawin ang aming tungkulin, inaalay namin aming kapurian. Buksan nawa sana ang sampallangitan. Ipadala nawa, mahal na Batlayang, upang turuan na ang sangkatauhan sa oras na ito'y pawagasin sana aming mga puso. O Jehovang Ama, maging angkop kami upang makasama. Banal na Espiritu, na iyong isusugo, ipalaban mu na ang iyong kabanalan. Salamat po, Jesus. Ikaw ang sandigan. Samantalanan yu. Ing balang kekayung dinat karing balang galoy, kay Dios sanang mailuglug kabang ing atin yung bie yu, kay diyang makapuang karing balang katau kekayu. Ngulit pasibayu, ilulukub ke ing atin yung pagkalub, lugud, kabiasnan, at upaya, atin yu pepanatilyan na karing balang kekayu. Alam at kapayapan, abandian ye ikayung misan. Kapayapan, kapayapan. Salamat nang atin yung dakal kabalayan a kanakung pakamalan. Ngulit pasibayu, anting bayu sumulung ing lugud a atin yung pagkalub, babie ke ing atin yung mayap a kaorasan a kayabakan kekayu pamiugne ketang metung atin yung miglalang kekayu. Salamat, o kanaku parating titipan, na mablasang karing bage atin yu keku, maigit man ing obrang atin yu makabitbit karing king arapan. E mu atiyung susukuan, uling iya ing atiyung makalampat king kekang piyarapan. Uling ing obrang atiyu keka, maygit man mibitbit ya angga king kawakas-wakasan. Lalu na pa tat king kekang piyarapan king kasalukuyan. Datang at datang keka ing bage atiyung e mu kamalayan. Uling ding bage ngaren e no inungkat karing balang katau. Dapot mapalad ka, balayan a kanakung pakamalan. Bayu man datang at malampat king yatung tuknangan, maygit ku nang atiyung pabaluan da ka. Uling ding bage atiyu keka, maygit mung parating isasadya karing balang kekang gamat. Nung alalu anti kareting kabagayan, ding atiyu makapagkalu. Nanu pa ta, nanu ing mayap mung kapanayan, ketang mayap a ati mung gagawa. Lalu na karing bage a kekang sasakupan. Napablasang e ya maygit lalto king maging anyu na ning tau ing kalinisan. Nune pa naman, dinan yang maging dapat king karelang pilubluban. Uling pasayang kayu karing balang panaun a kekong gugululan. Uling ing pipagalan yu ngayan king bage a datang pa, maygit datang pa ing kekayung maging obra keting yatung tuknangan. Napablasang king kekayung parating pangayatyu, kekayu makaungkul ing sablang bage. Uling ding bage atiyu kekayu, alang makarapat, nune pa naman ikayung tinanggap. Lalu na pa ta king kekayung panaun, ing takdang oras atiyung tatalanan ye karing balang katau. E ye kamalayan nung anti ya no karing para da kekayu. Dapot kenda ko parating gaganakan, at ikami naman mangababang titipang mangabanal kekayu. Ngaku na pin paulit-ulit, e ke matigal anggaman atiyu ko king bie king yatung ilang. Nasamantalanan yu ing atiyu pagkalub kekayu. Ing bage ngayan, e ye kabaluan nung nanu ing datang. Kaya parati kung pabaluan da kayu. Nung makananu ing anyu yu king paglalawe na ning balang katau, e ya kabud lalto king kalinisan king maging kiluan. Nune pa naman, gawan at gawan yu na, pasayang kayu karing balang kekong pamagobra. Nung ing pamagobra ngayan, e yu bitasang maygit atiyu kekayu. Mawala ing atiyung pipagalan yu, nung e yu alampat karing balang katau. Liguran a makaramdam king kasalukuyan, king panaun atiyu kekayu, parating sasabian ku kekayu, ing kalinisan, gawan at gawan yu ne, kabang atiyu kekayu ing maging bie yu keti sulip. Uli na pablasang ding maging minuna kekayu, uyan ing kekayung maygit atiyu king panaun, dakal nang atiyung mengayaus, ing maging kabaluan da dinapat la't mekarapat king yatung kekayung tuknangan, dapot maygit kayang mitali lang lubusan king karelang pamandapat karing balang katau. Ing darapat a maygit a maging kusang lub, e ya anting milipat-lipat anting kalupa mung tau. Gawan at gawan ding pamanyapat mayap, ketang mayap a e lang makabalu, nune pa naman i Kristo ya ing atiyung manakit at akakit na ing sablang bage atiyung gagawan. Dapot nung iti maygit mung gagawan, parati mung pabaluan karing kalupa mung tau ing kekang pamanyapat mayap, alang maging kabaldugan, uling anti kang migtinda king bage atiyu keka. Liguran at alang suyu, nung makananu la ding atiyung pamagaral, manibat king atiyung mula, angga king atiyung kawakas-wakasan, kabang ing aslag na ning aldo e maygit dadalumdum kekayu, samantalanan yu, uling maging mapalad kayu, king bage at yu pabaluan da kayu, maigit kayung makapaglinis, karing bage maging dinatyu. Kaya likuran ku, wa, king kekayu parati makayatyu, king kekayung paminipun-tipun. Maigit kutnan yu no ring kekayung sarili. Nung karing metung, kakaring metung a maglinis, maigit na ka kayang makapaglinis, maigit na kayang metung kang makapagluglug, karing bage at yu pa a maging atyu king kekang dapat. Kaya likuran ku, makaslap la man ding ati yung amanu, dapot deti lang makakaya, nung misusugatan ya man ing balang katau, e yu ati yung panamdaman, uli na maigit neng sumulung at aisulung ing kekang kasasarilinan, datang ing panaun, ati yu mung arapat iti, alang aliwang makinabang, nune pa naman ikang ati yung taung ginawa. Kaya likuran ku, tataplisakan da ko man karing bage at yu pang dapat, kabang at yu pa ing sala kekayu, daptan yu na at daptan, uling pasayang kayu karing bage at yu kekayu. Likuran ku, king kanakung pangayatyu, pamagaral at yung biklat ku, king ati yung kaorasan, manibat king ati yung benus yu, ngaku na pin, e ke ati yung pututan ing pamagaral, nuan ing ati yung malinis a pusu, uling akit ne ing ati yung migkalub king ati yung bie yu. Anggaman king kasalukuyan a iti, maigit ing pamaglinis, iya ing makapakaike karing balang katau, karing balang darapat, karing balang apigkalub na a banal nang pangamanu, uling deti ilang malampat kekayu naman. Buntuk ku ren ding kanaku pangungat, king ati yu maigit kekayu, dakal ya ing maging kabiasnan a biklat ku, ati yu yang isaplala karing balang katau, e ya bukud mitatakmusan king santong librung banal a pigkalub na kekayu, karing dapat yu, karing e maging ipalanawan karing balang katau keko naman. Salamat, salamat, at yaku ati keng biklat mu ing kaorasan, babie ke't lilipat karing balang katau, a bilang maigit karing balang bakal da, babie lang lubusan, bang ding kekong kapatad, dinalo man at disnan, maigit lang mitakman king pamangan a miyapag king ati yung kaorasan. Kurindera, maging kaitan mi, ing ati yung lalaking tiglakbayan, a pepanatilyan ku king ati yu, manibat king benus a maigit kekayu. Dapot ing ati yung makalukluk king ati yung luklukan, pagusta yu la at e yu ne palakbangan ing kayang maging lakbang king kanakung banal a laman. Nanu ya ing ati yung panamdam a kanaku pigtati yu king napun keka, bayu ku ati yu maigit king kekang piyarapan? Wa ini, e mu na ati yung ulit-ulitanan, na pablasang ikayung maging tau king kasalukuyan, potang maigit e yu na akakamtan ing sablang maging sakit king laman, anti kong mamabusu ketang kabagayan, ala na kekayu. E makanyan. Nung makanyan, manibatan ati yung kaorasan, e me pailipas ing oras king ati yung kekang pamamangan. Itakda me't itulid ing ati yu panlasa mu, uling ya ing makamatulid. Uli na pablasang king kekang ati yung panlasa, ketang maging kaorasan, anti kang milipasan anting oras keka, Anti yang mapapakdu ing ati yung dungus ati yu keka, ikwa mi. Manibatan ngeni, e kati yung pailipas, ketang takdang oras, ing ati yu mung gampanan. Ume ka. Ati yu meng idismis. Wa ka ing ati yung atlung butil king ati yung asin. Ibulug me ing ati yung danum a wagas. At ya pa ing ati yung kekang kukupan. Potang damdaman mu ing ati yung kumulis, ing buring sabian, maging lulwal ing ati yung miyayaliwang kuli, a e mu anting alang kapiadyan king kekang panlasa. Ikwa. Kawatan mu na ing ati yung dikuli, uling e ya ati yung makakayap king ati yu keka. Ikwa ne. Ing danum a wagas, ya ing parating ati yung maging gawan mung agwat ye. Maging isundu ke pa para keka ing antibiotic, uling atin pang maging lumwal ati yu keka. Manibatan king aldo a iti, pitung aldo pa ing maging antibiotic para keka. Ing abak a maranun. Ikwa ne. Ika sinabi. Manibatan ya ing ati yung abak mu at ing kabenyan ya. Potang damdaman mu ing salub ya king kekang maging panlasa, anting maslam ing kekang alalasa, lulwal ing ati yung maygit makakumpun pa ing ati yung dungus mu. Ikwa ne. King atlu yang aldo. Yan ing ati yung maygit kasublungan na ing kanaku pigkalub keka. E mu kakalingwan ing oras na maygit itakda me ketang kekang panlasa. E ka pailipas. Uling yan ing ati yung makapagkalub keka. Salamat, meyari ya ing ati yu lunas a mipagkalub, ing pasbulan ati ku neng bubuklat king kekang pamaglakbe, iya ku mu rin ing malale angga miras ubung tuknangan. Ing kalam at lugud ati keng pagkalub keka. Meyari ya. Meyari na pu, Nanay. Babaing talasuyu. King kanaku maygit a meyatu ing kekayung piyarapan. Ing sakit ati yu kaya, e mu na ati yung kaya. Uling midadala ya ketang maging kabana, ikwa ne. Akaku. Ing maging panamdam a ati yung kaya, nung metung yang sugat, ya pin ing ati yung maging peklat a mababakas. Dapot ing bage ngayan, ing ati yu kekayu, ketang mayap a anyawara na, e kayu tutuknang. Uling datang, e ku ati yung sabian. Ing aldo, anting bukas o bulan, a maygit mapalad kayu, ati yung akumpun ing pamanyapat a buri nang marapat kekayu. Akaku. ing ati yung maygit king kamulmulan a kaya makarikil ing ati yung panandam. Maygit man babie yang kasikanan, babie yang makakayap ketang mayap a dapat. Nung makanyan, ing pagkalub a ati yung mayakit kekayu, alang maging imposible. Dapot ketang maygit a banda karin, bulung-bulungan, ati yu nang akakantan ing sakit, makayatsu kekayu. Nung nanu, itang buri yung malampat. Dapot ing maygit a mumunang miukul, patanggap, a ati yu mayakit kekayu. Ito. Ing maygit a kaya panamdam, mapalad ya. King ati yu inugne ku ing sabla, wa man meging dahilan ing ati yu pakapuang na king ati yung kebaitan na. Nung e ya ati yung meyagmu king kanakung kakarinan a titipan, maygit e ya ati yung mayakit king kaorasan. Ikwa ne. E ku ati yung sabian ing ati yung oras, kaya ati keng pigkalub ing pamagaral, ing oras anti yang dudurut kekayu, e ye kabaluan nung kapilan ya parada. Ikwa ne. Salamat nung makanyan, ing kanakung inugne, akamtan na pa ing maygit a sikanan. Dapot ati yu kekayu, nung palisang-lisang ya ing kekayung kaisipan, maygit ya e ta ketang makaba, maygit ya king ati yung makuyad. Pabusta da kayu, ibie ku ing ati yung laya. Dapot, nung ati yu ya ing sakdal a maging kekayu kasalpantayanan, maygit mipauna ing makapagkalub a minuna kekayu. Babie ku ne man ing ati yung laya kekayu. Bang mayakit mu itang para kekayu a maygit ketang a magkalub ing bie yu. E me ipupuang ing pusu mu, ipuklat me. Uling e mu bukud ikayu ing ati yu a maygit a makalampaying panamdam. Laganas kekayu, e ya kabaluan nung nanu ing makatud karing balang katau. Kaya parati kung sasabian, ing ati yung pamaglinis, nung makananu ing kaparalanan a kekayung pamaglinis. Bang datang itang panaun a maygit mekapaglinis kayu, ikayu ing ati yung maging makinabang. Akakua mu. Salamat. Didinan da kayung anting laya, dapot ipauna ke ing ati yu pigkalub, bayu ya mipuang ing para kekayu. Ing pasbulan makayatsu kekayu, ati ku neng bubuklat ing kekayung piyarapan, dapot abang migagalo ya ati yu, e yu susukuan ing sablang bage. Salamat. Maging ding lunas a pigkalub ku misundu la angga ne ing angga kekayu. At itang maging material makayatsu kekayu ing laya, iyabut ke karing adua yung dapat. Ikwa mu na. Salamat, maygit. Ing mayap ati yu kekayu, sumulung kayu anting pangasulung, maygit ing pakinabang anti yung tanggapan. Ing nila, ing ati yu. Mumuna meng ati yu ing pigkalub ku, bayu la maygit ing ati yu kekayu. Salamat. ing buring sabian, ing maging lulua la ding maging karinatan king atiyung mata. E ka tatakut, kaya parating sasabian ku, king minutu, atin keng pamatak keka. Papalual ku itang agle na ning maging karinatan a lalam kekang perlas. Isundu at isundu mu. E mu tutuknangan. Iya ku mu rin, potang malinis na la, iparada ku mu rin, atiyu keka. Salamat, salamat. Mangantabayan ku king kekang piyarapan. E ka migagang. Ing kapatad a Dayang pu, Dayang. Kung ala yu. Ay, ba pu, kung ay, itang kaya na ka na lalaki, ano ka, Tagasuyung babai. Anting kekang panamdam, maging iya ing maging bet a keka panamdaman. Nung ketang kabilangan, atiyu ne king apulu, nukarin ya ing atiyu keka. Nung makanyan, isundu mu pa. Ketang maygit, e mu ne penamdaman, dapot atin pang maygit a akakit ku. Iparada ku mu rin ing lunas nung nuanti angga ya pa. Akakua me. Dinan yu ku atiyung gagamitan ku, maygit mituruk ku ing atiyung awakan. Gumulut ka. Ing kapat na ning awakan mu, e me atiyung lalaki. At kaybat, maygit ketang pamamuat a mabayat, kawatan mu muna. Ing mataba, bawasnan. Ing dikule, anti mu mu ring purulan. Ikwa, kabang atiyu kung luluglugan king atiyung kakilub-kiluban ning laman. Ikwa, salamat. Maging isundu mu, yaku mu rin ing atiyung miparada nung e mu na atiyung angkap. Yayari. Ita pung babai, banda king crossing. Nang. Nagwang. King maygit a pagkalub ku keka, nu ya atiyu ing keka karin. sadya na kayu, ketang agtiyu ipalukluk ku na kaya. Maging kutnan ye king kanaku katatauyan. Salamat. Kaybat na ing atin yung pamanipun, isadya ye mu muna ibuklat ke ing maging puwerta na. Ketang metung a alkapon a litru, metung a litrung danum a wagas. Kapit nang ketang katakalan a masasakman king asinan. At kaybat ikane ye itang antibiotic king kapit nang pasitu kabang atin yang makalukluk. Yan, atin yu kaya. Iking maging kaybat ning pamanipun, kaugtuan at atin yu kabengan. Anting bukas, ayabak a marami. At mulit atin kung dumalu, nung atin yu ya maigit ing pagiligan king ustung pamagsadya, alang kapagal, atin yu. Ikas. Ing buri sabian king atin yung pamanudtud a miugne-ugne itang e dapat keka, anti mung purulan ing kekang sarili. Nung iti e mu maigit maging labanan, anting muli a maigit keka ketang bage, karing maging a panamdam e mu kamalayan. Apat lang. O ini pa ing iragdag mu, kurindera, ketang maging uyat atin yung dapot kapit nang atin yung basitu, ketang bitamina. Bang ing atin yung pamanudtud, atin yung magbalik anti kaya. King bayu ya atin yung matudtud, karin na atin yung langkapan at lumukan king kayang piara. At mulit, ing atin yu kaya, ing aldo Venus datang, mulit patsyuan ku. Yan pa ing mumuna nung potang daramdaman nang anting dimla, karing maging bitis, anting mumukyat salu, anting pangisip, makabukla la ding maging prinsipal nang ikwan. Aldo na ning Venus, mulit pasibali, anti kung gawan ka, ingat-ingat ka. Ayan. E ka atin yung tatakut, ing pepanatilyan ku keka, alang maging puang ing atin yung yan. Ikwan, dapot itang pepabandi kung mayap, e me anting lalakuan, anti meng bakalan. Potang makirungutan na ka, atin yu karing mga biasang mitalaga king yatu ning tuknangan. Maygit wagwaganan mu la, ala nang anting mayakit king atin yu. Mayari la, pasalamatan me, i atin yu i Kristo a migkalub kekayu. Kaya ing mayap yung kasalpantayanan, atin yung patatagan, matalik yung talanan, at e na ko atin yung lakuan at pabustan. Mayari la, ing atin yu. Ikas. Ing buring sabian, king mayap atin yu pamanggalu na king material, ketang alang kapiadyan, anti yang mapapasbu. Ikwan na. Wa, ining ipalampat mu kaya. Ati yang magpabukal king danum, ati yu karela. At akua ya ketang maging asin. Bayu ya ati yung matudtud, karin na aplukan ngan, ing ati yung makapanatiling panamdam. Manibatan king bitis, angga king awakan, pababa anting maging gamat. Aka, ika sinabi, king maging kabengian, karin na ati yung gawan, bayu ya ati yung matudtud. Dapot, e ati yung maging ketang dimla a mitutulid, kawatan na pa. Potang damdaman na ing lumual itang maging maralikat anting pawas a makalukub, pabustan na. Iyan, iyan. At kaybat, minum ya king metung a basung danum. Meyari ya, yaku mu rin ing manlambayan ketang ati yu inawad ku keka. Buring sabian, e ne kalampat itang sakit ketang panulu ati yu kaya. Iparada mu na la. Uling magkang ketang maygit a pigkalub dang lunas, iya ing babie, malumpuk ya ing ati yung pusu na. Iyan ing ati yung lugud at upaya a manatili. Mapalad ka, ati yung maygit lumukung ati yu kanaku. Iyan. Ika sinabi, uling iti ing mayap ati yu. Iyan. Ibig sabihin, ang iyong nararamdaman, napong na sa lunas na pinagkaloob ko sa iyo. Tuloy-tuloy mo lang yun. At ito ang iyong nakaad sa iyong mga nararamdaman. Nakukuha mo. Ito siya. So, ing gera, pakawat mu pa ing ati yung pangaringan. Ing kayang pamandilu, kapatdan pa ati yung bunda. Uling ding maging uyat, ing ati yung katawan na. At kaybat, maging dili ne ketang maging kamusmus. Kaybat nang ati yung mandilu, lalu na king bayu ya matudtud, karin ne Jesus. Ikwa. Yan ing ati yung pagkalub. Ing ati yung maygit, ing maging kayang sanip, maging malinis ne. Dapot, ing maging dimla, ati yung makapuput, karin maging linis. Kawatan na pa. At pakaingat-ingatan na, uling ating kaselanan, ing ati yu kaya. Yan pa, ing ati yu. Ipagkalub ye itang bitamina karing maging uyat, at kaybat itang maging pamuskus, kaybat nang ati yung mandilu, ing bayu ya matudtud. At balutan na la. Damdaman na ing sumibul, anting e makalampat dimla tali. Dapot iti lumual ngan. Yan. Pabusta ye pa. Yaku mu rin ing ati yung mamaklas. Aldo Venus mulit, migit kata, ing ati yung pamanipan. Ating makabuknang, anting uling ketang pamag-obra mu king material. King e mu piadyan, atiu kang mangibilu. Tatagkil kang atiu mapali. E makanyan. Kaya akakumpun mu itang pasbu keka. Bie keng atiung lunas, ban ting upayang itang paling dimdam mu, uling nung e ku pakawatan yan, muli na king kapasbuan. A datang pa ing bukas, ding maging bitis, e no atiung milakad. Nanu ya ing atiu keka? Uling ing kasalpantayanan, atiu mu ne mang bibitbitan keka. Salamat. Makanyan ya naman, atiung kurindera, kaybat ning pamanipun, nung makananu yang pidane-dane ku na king minunang inungkatan ku ing atiung linapit, makanyan ya naman. Makalampat, uling mumunag ya pa ing atiu kaya. Bang mikapalyan la mu retang prinsipal na. At atin ka pang maging lumual, atiu keka. Ing atiu king kekang pangababai. Mapalad ka, atin kang maigit a minubli king kaorasan. Nung e ya anting makampuat ing atiu yan, aliwa mu yan ing panandam mu. Aka. Salamat, kurindera. Idane mu ne mu naman ing antibiotic. Dapot ing atiu kaya, metung ing pasibu. Ikwa mu. Kabang atin kang magluklukan, apalukluk ku. King pamaglukluk, ing muring sabian, angga bukas, anting apat a pasito ing kekang umukan. Uling king kekang pangababai, e mu bukud ing atiu king kekang panamdam king maging awakan. Atin neng miapektuan ing atiu pangababai. Buring sabian itang maging dinat, ipalkas ka. Malino la ding amanu, atiu keka. Angga aldo na ning atiu bukas, peyabut ku king kakung pangatipan, king mayap a pabiligan, mayap a tipung makiugne king payapa. Mayari. Nanu ya ing atiu kaliligalig? Ing buring sabian, ketang material atiung gagamitan yu, maygit atiung mangisobra. O ini pa ing atiu patugtug mu king maygit, tua ka ketang danum a pigkalub ku, ketang makadapukanan king maragul. Ipuru me, e ye pa atiung sasalatanan ketang material yung gagawan. Akakua mu. At kaybat itang bitamina atiu karing maging puyat, ipagkalub ke. Kurindera, e ketang maging katataulian a bitamina. Itang maging kadua mu. Yan ing atiu kaya. Kapit nang basitu, abak at kabengyan. Ing pamandilu, king aldo nga iti, maging midilu ya, magpalimpa kang aldo bukas, king kanung aldo ya pa. Dapot mipupuru ya, e me sasalatanan. Salamat. Tala-tala, tala-tala. Ume ka at atin kung mamaklas karing atiyung makasinup keka. Pagkalubanan me ing atiyung anak mung manyawad kasaupan. Karetang atiyung makasinup, ati kung pepakabat keka. Karetang maging lasag a inubli mung anak. Bayu me atiyung iduang nung makananu king kayang dayi karing meiduang karing palad na. Iduang meng atiyung payapa, ibalungbung ku ing kanakung pagkalub. E mu ku man atiyung akit dapot atiyu kaku a siping mu. Salamat, maygit ati kung minangkal karing kekang makasinup. Yan ing pagkalub ku king kayang maging dayi. Uling metung ya naman manatili karing maging kekang alulukuban karing anak mu. Salamat. Yan. Yan ing atiyu a makapagkalub. Midala ya atiyu pamanari na, anti yang magamit, e mu bukud king pamagaral. Nanu man itang bage, ya ing atiyung kekayu gamitan. Ikwa mi. Salamat ing maging sakdal a lugud at upaya pigkalub keng atiyu. King atin yang maging e makatimpla karing butul. Akakua me. Payaplak me king atiyu kanaku kasuyu ning kurindera. Manibatan king maging balikat angga king pababa. Dapot e ya atiyung piwasang-wasang. Kabang e la atiyung misakubli, detang maging butul anting maging dinugutuk a mayayaus. Ikwa mu na. Yan ing atiyu. E me atiyung babasan pa. Mayaplak ya king kaorasan na ning pamanipun, dapot angga ya atiyung bukas ing pamanaklat kaya. At kaybat, idane mu ne anting bukas, batyawan ke nung miparada na ing atiyu pangayaklat. Maygit ing oras a lunas, kapat a oras, ati yang paukum kayu. Akakua yu la kurindera. Yan ing atiyu pangayaklat. Iya. Maraming salamat sa iyong pag-ubo. May ilinagay ako sa iyong mga kamay. Siya ang gamot na daan para sa iyo. Datapwat ang aking pinagkaloob na panyulito, ilagay mo lang sa iyong dibdib. Nakukuha mo? Huwag kang mag-alala. Ang Banal na Espiritu nakaalay sa iyo. Iyan, kung ano man ang nakita mo nung una, wala nang bahid na mabigat na dadapo sa iyo. Dahil ang pangako nakaalay sa iyo, pagdating ng araw, gagamitin ka niya. Kaya inaalagaan ka niya, binabantayan. Nakukuha mo? Ang danum na wagas ay siyang parating uukumin mo. Walang oras at minuto, siya ang gamot para sa iyo. Halika at ampukan kita. Atiyu yang titimpla ketang pangalinda. at ketang panlasang a pamamanganak. E pa dapat. Isakalay mo ulit yung aking pinagkaloob sa'yo. Yan ang gamot ay para sa'yo. Huwag kang mag-alala at ako ang aalay din sa'yo at ang pangako. Maraming salamat. Nanu ya pu ing atin yu a maukluk king kekang ainum ya? Kurandera, atin yu ne mu naman maikit ketang inuble ku king aldo napun, anti keng babatyawan king kaorasan, maging kuyat la naman a mapapasku. Uling ing kekayung atin yung gagalawan, atin yu nang pupupulan. Nukarin ko man ume, e ra kamalayan karing maging uyat a pagalo king katawan laman. E ya atin yung milukluk anting banyus ya. Kapit nang litrung alcohol at ketang maging daklut na ning asin at kapit nang tabung matatakal king danum a wagas. Ketang e na piadyan, patimpla me karing kekang kapatad, atin yu king kaorasan. Alang maglubasan a lumual, gawan da ing maging tungkulan da. E la atin yung mituturuanan, ing maging dahilan, e ra pa atin yung panatilyan king karelang arapan. Uling ing aldo, aya na may aldo pigkalub ya. Dapot king atin yu kailanganan na, maygit pagkalub da karing kekong kapatad a magkailangan. Yan ing atin yu kaya. King kaorasan at kaugtuan ning kalinta ning alas 12 at king alas 6. Salamat. Yan. Ding atin yung panamdaman yu king panaun yu, e na ko atin yung maygit lalawen king kekong kasasarilinan. Uling itang kekong agagawa king aldo napun, a maygit a migpakasasa king danuman, iya pin na ing kekayung pupupulan, anang mamaus atin yu kekayu. Akakua mu. Nung atin yu karing pamaglakbang, kurandera, makanyan ya naman king atin yu a ginulut king kaorasan, makanyan ya naman ing para kaya. Ika sinabi mu, at kaybat ing danum a wagas, ing yugne mu kaya. Meyari na. E ka tatangis. E mu patatangisan ing sabla. Maging tangisan mu ing maging dapat nung nanu ya ing kekang kararaptan. Umiyakat kumati. Ilislis ya. Umiyakat. Magdi ya pa ing atin yung malating butis. O ini pa ing atin yung gawan. King aldo a iti, maygit ipagkalub ke pa ing antibiotic. Kapit nang basitu, king kaorasan, kaugtuan at kabengi, makatatlung beses ya. Bukas, amunag sumala, alang bakas atin. Idildil mu la ing atiu aduang daliri mu. At kaybat, potang atiu neng maygit mung alalumpa ing kekang maging wawang mayayaus, kaskasanan me. Maging iyale me ing pamanyawad king kayang banal a arapan. E na kayu bukud mamapluk. Iganap ye itang pamanyawad a atiu kekayu. Anting bukas angga king aldo na ning Venus, atiu keng batyawan pasibayu. Gawan me pa ing atiu pagkalub. E me pa atiu tatangisan, uling e pa makalampat atiu keka. Anti ya pang butil atiu, dapot nung aangkup me karing kekang maging gamat, buring sabian malat ya. Maygit ya pang anting misalbag ketang mayap mung atiu pamanatili king kayang banal a arapan. Ikwa ne. Salamat. Yan pa ing atiu mumuna, ing atiu pagkalub. Ing atiu keka, maygit makalampat ya king maging salu. Migpakasasa kang atiu king aldo napun ketang bage a kalakmak mu. Ikwa mu la. Kurindera, pagkalub ye kaya ing atiung danum a wagas. At kaybat, maygit aplukan ye ketang maging alcohol ing atiung salu. Atilu lang mangatas ing atiu akakit ku kaya, lalu na king mataba. E mikakaltas ketang bage pawas na. Yan pa ing atiung lugme ku kaya. Nung burian nang maygit, payaplukan ku ngan ing atiung tabang mamabut ing atiung kaya pusu na. Kaya ing panamdam a kikipu ya ing pangisnawa, buring sabian ing taba, atiu yang makabalut. Makanyan ya naman milukluk, maging kutnan ye pa ing atiu. Keta kasing bage atiu kekayu, potang e yu na panamdaman, maygit susulungnan yu itang e dapat. Kaya ikaming mangabanal, ala kekaming pamisala, atiu kekayung tau. Akakwa mu? Salamat, yan pa ing atiung yugne ku. Kurindera, nung makananu la ning kapatad atiung minuna, makanyan ya naman ing atiu pagkalub ku mu naman. Meyari la ing atiu keka. Aplukan ta uling ing taba atiung mamuput king pusu mu. Iya pu, dinatang itang kayanakan a taba. Anak. Salamat, Balayan Betlehem. Wa man, maygit lang atiu ding maging sasakupan at dinalu keka. E me anting kukurulan at misasara ing pasbulan. Ngaku na pin keka bayu datang pabaluan da ka bang atin kang mayap a kapagsadyan. Dapot ikayung ati yung pigkalubanan ku, musang na ning kekong tungkulan, e ko ati yung magpabaya. Nung maygit karing tungkulan a makarikil kekayu, e la anting melampat karing balang galo yu. Kalulu na ka ikang espiritung tinanggap. Nanu man itang bage ati yung kapagnasan, e matanggap ati yu keka. Anti ra kong gaganakan o liguran a kanaku ati yu manatili king balayan a iti. E yu na panenayan ing mituldu-tulduanan kayu. Gawan at gawan yu ing tungkulan a makarikil kekayu. Ing obra man makatangtang, wa man ala kong maging sweldu a mayayakit king material. Dapot pakamalan yu ing maging sweldu yu, miras itang aldo ati yu kekayu, ing akamtan yu't ligaya ati yu king kakatas-katasan. Oren ding ati yu a maygit lalakwan ku karing balang katau, na pablasang ing pagalman mayayakit, dapot ing pagalayan ating maging kapanayan a mayap a pakinabangnan yu. Gagalang a Doktor Nicole, ay, ing aduan yu pu, apa na la mu pu reng makatagan. Opu, metung ya mu pu ing pamagbilang. Tala-tala, migtakmus ku mung metung. Metung mu pu. Salamat. O, ini pu, atlu na la mu pu reng makatagan. Maging isinup mu la. E mu man maging sasakupan keti o maging kilwal la man, nung makatungul ya, ipagkalub ke't baklatan keka. Salamat. Ika ing mangiduang ketang dayina. Uling ing upaya ati yung manalate karing kekang gamat, ati ku neng maygit pigkalubanan ding ati yu keka. Pakaingat kami. E me buring mawawala. Pakaingat kami. Kabiasnan ati yung material, ati yu neng agamit angga king pamanari. Salamat. Salamat nang dakal, oras ati yung gintu, dapot e na ku man gumulut, uling e ra ko buring lungkut, ing lugud makanyan yang makairal tau king kasalukuyan. Nung ating mamarap kekayu, e ye ati yung gugulutan, e ye ati yung palungkutan, ibie ye itang dapat yung gawan. Lugud ati yung material, espiritual o moral pa man, makanyan ya naman ing kaku, bilang tatayran da kayu, bilang lugud a wagas, a manatiling makapairal, ume na ka buntuk, bang ing ati yung gintu't e masayang. Yaku naman ati kung makiramdam, ilipat ke ing ati ku keka. Mayap a yabak pu, galang. Bagamat pu, ing kanaku pung lalaki, e mi ya pu kalingwan, siya pu king aliwang. Dulutan yu pu sanang bang kanita, king kaya pung pamanalbe, bilang king oras a iti. Makanyan na pu maintindian. Ban ing upayang nanuman pu ing kayang ati yung kayaturan keta pung metung a Dios, makanyan na pu maintindian. Marahil pu, malaut ya man pu, o malayu ya man pu itang kanakung kapatad. Dahil sa kanya pong paniniwala, pananalig sa aming Amang nasa langit. Oo po, kayo nga po ang mismong nagsabi na ang lugod at pagmamahal sa aming mga kapwa-tao Lalung-lalu na po sa mga humihiling ng tulong. Ganun po namin na, o ganun ko pong higit na ginagawa. Kaya kung marapat po sa oras na ito, ayon po sa paghingi ng tulong ng aking kapatid. Dahil po maghapon po kaming nag-uusap. Kahapon, malayo man po, nasa Isabela. Pero kung ano po daw ang maging pasya ng ipaabot niyo, ganun din po niya gagawin para maglakbayan po dito. Dahil sa kanya pong katayuan, isa pong napakabata pa o napakabata pa ng kanyang mga anak. Umiiyak sa pagtawag po niya sa akin. Kaya kung mamarapatin po, gagalang pong banal, sana po higit na mabigyan ng ang kanyang hiling ng aking kapatid, malayo man po sa oras na ito at wala man po sa aming harapan. Alam ko po na kayo po ang nakakakita sa aming puso. Kayo po ang higit nakakapagligtas sa aming lahat, ayon po sa aming mga paniniwala at pananampalataya sa kanyang banal na harapan. Salamat, salamat. Buntuk nung makananu bayu datang atin ku nang pepawaga king kekang piyarapan. Opo. Malaut la man, kapatad yu man, miyayaliwang tatak, dalawan da ka't manyawad lang kasaupan. Wa, king karelang pamiyarap, simayan mong anting asan ding maygit a lalapit keka. Wa man ketang kabagayan, metung lang asanan a atiu yung maygit a maging sariwa. Dapot pagmasdan mu maging kirut da, nung atilu man king miyaygit, anting alikum da king miyayaliwa. Anti na mu waring kalupa da ding maygit a sasakup a mangatas keka. Peyabut ku nang anti kareti, mayap la pa ding atiung e yu kayabe, ila pa ing atiung mipapanuanan kesa karing mayap atiung sasakup kekayu. E makanyan? Opo, kasi po, ang tao, higit niya pong ginagawa ang kanyang pansariling karunungan, hindi po ang karunungan ng aming Panginoon. Salamat. Anti kung pepawaga atiung anti kareti. Wa, bayu ke yugne ing atiung anyawaran mu. Anti kung ipabalu keka, bang datang ing bukas nanu man ing lunto, habilang karing bubuntuk kekayu. E mu atiung kalulungkutan, uling pepawaga ku. Kinapkap la man anting asan king danuman. Mangapkap lang anting maragul, dapot king karelang pamangapkap, anti ya palang malanta ing karelang arakap, akakua me. Opo. E ra kabaluan nung sanu pa ring maging malati, ila pa ing atiung mataba, atiu king kabsian a sisibsib karing atiung pamangan. Akakua no? Salamat. Paganaka ku keka, bang datang ing atiung bukas, maygit ibalik mu ing amanu a belangkat da atiu keka. Opo, kasi po, ang tao po kasi, ayon po sa kanyang karunungan, ang kataasan, sabi nga po, sa oras na ito, ang kalinisan ng aming puso ay siyang iharap namin sa aming mahal na Panginoon, upang sa ganoon, ang aming mga bawat hiling ay kami po ay kanyang pagkakalooban. Maraming salamat po. Dakal a salamat. Maygit man ninuman ding maygit abutbut ding atiung luklukan da, king e ra kamalayan, anti lang mibagsak, kagum da ing atiung dapat da. Akakua mu. Wa, ini ing atiu kasuglungan, anyawaran mu. E ne man maygit mabayat ing karelang sakayan. Ketang mayap dang kanyawaran, nung lumbayan de, atiu karela, mibie yang karagdagan. Akakua mu. Uling king maygit kalupa yu man king kasalpantayanan, nga ku na pin payabut kekayu, anting magsime kayu karing ati yung pagiligan. Ing upaya at kalam, e ya ati yung makukurul. Ing buring sabian, ati yu karing maging taung gagamitan. Pante-pante mu, dapot ati yu mu karing maging tau a maygit a magagamit. Akakua mu ring kanaku? Nung makanyan, e mabayat ing karelang sakayan, patuntun a maglakbayan, yaku mu rin ing gabe. Nung ala ing ati yung gagamitan a maygit ketang kailanganan ku, malampa ya kaya ing ati yu karela? Opo, kaya po, sabi na naman po ng aking kapatid, muna daw ang magiging marapat na siyang magiging pasya niyo bilang paglapit at paghingi ng tulong. Siya po ang kanyang gagawin. Dahil po talagang, kung titingnan mo po ang aking kapatid, talagang kawawang-kawawa po sa kanyang karamdaman dahil po lumaki po ang kanyang tiyan. Salamat. Salamat ing ati yu panamdam ketang mayap ati yu. Makabulalag no ngan ding ati yung kabiasnan, king maygit e ku no anting larawan, uling nung deting anti yung kukumkuman, mayap ing kaligtasan akamtan ne ning balang katau kekayu. Salamat, salamat, oren ding ati yu pigkalub ku king kekang pamanyawad. Ing oras ati yu ne a maygit ay lapaklak king kekang pian. Salamat nang dakal, o balayan a kakung pakamalan. Ding ati yung maygit keka, hilwal mo't ipagkalub, uling maging panaunan na, nung makananu ing pamibiayayan, karing bage mayap a dapat, papalkas karing maging kulang. Ati yu nang salamat keka, pibabatan mu ing kapagalan. Ngaku wari't datang ing aldo mung bukas, mayap a matibe miragsa. Kabang ati ku keka, maygit man ing pangaku, akamtan meng ati yung payapa, kalintanan ning kaligtasan. Mipapanalangin kayu, pakipanalangin ye ing yatu yung ilang, makabidbid la man daratang ketang mayap yung kayadwanan. E ku ati yung kabayatnan, uling ding bage a inugne ku, sanda talang paglaban, karing balang katau kekayu. Dakal nang ati yung salamat, uyan ing kanakung lalakwan kekayu. Miras man ing ati yung bukas, miyabe-abe ko't marap kaya. Kaya ing pamaglinis karing balang katau, samantalanan yu nong luglugan ding balang dapat yu, kabang malino ya ing mamagus kekayu. Salamat, salamat nang dakal, lalakwan ku ne ing mal kung bendisyun. Yaku ya't lulukub kekayu, karing maging aduang gamat ku. Dinatang man at disan, nung makananu kong payapang dinatang, iyatad da kong maging payapa, karing kubu yung tuknangan, lisyan na ku libutad yu, tubud na ning pangaku, ala't e aliwa, parating dadalo kekayu, mamuna ku, yaku ya, Doktor San Rafael.